Kan dihlak kan dir lai, kan fan Bible kan khahpiak le kan rel hna lai. Kan Cathiang relmi kan cungah Bawipa chuahnak kan pek piak ko seh. Kan zapi te thla kan cam hna lai. Sual a hua i misual a kan daw biktu Bawipa na cungah kan i lawm tuk. Zarhkhat chung kan nih BBC chungkhar zong kan cawl kan canghnak cungah siseh, rian a ṭuanmi rian kan ṭuannak cungah siseh, siang a kaimi sianginn kainak cungah siseh, pumpak pakhat cio damnak ṭhawnnak he lam ṭha na kan hruai i tu zingka na thawh ṭhan ni ceu dawh zongah nangmah thangṭhat kho ding in caan ṭha na kan hlanh ṭhan caah kan i lawm. Na min ka in thangṭhat. Atu zong nangmah thangṭhatnak a hram kan thawk ṭhan cang lai. A hram thawk in a lai in a dongh tiang rak kan telpi. Kan tuah kan ser hnga dingmi vialte hi nangmah sunpar lianngannak ca si ko seh. Kan nunnak kan caan tang rihmi nang kut ah ser ṭhan thihnak te tho ṭhanmi Jesuh min lawmhnak hi thla kan cam yang Pa Pathian. Amen. Tu bantukin November thla thla thawk ah zong lam a kan hruai ṭhantu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu cu hlan khan Pathian thangṭhatnak kan vun peh hna lai i hmasabik ah lawmhnak thlam ka lung chungah a um timi hla in kan thangṭhat hna lai. Lawmhnak thlam ka lung chungah a um Jesuh ceunak Ka lung chungah a um Jesuh ceunak caah. Hi ceunak ni nakin ceu Hi ceunak ni nakin ceu deuh. Ka lung chungah a um. Ka lung chungah a um. Mawi lawmhnak, lawmhnak. Zanlei dar khing thawng pahnih ah, zanlei dar khing thawng vawlei cungah Jesuh thaw a thang vawlei cungah Jesuh thaw a thang Thong tampi thilri a phormi vialte hna, rit a phormi vialte, Tuukhal Bawipa nangmah sinah kan ra, nangmah sinah kan ra. Bia kanmah ti, vancungmi vialte nih khan an umnak in hla an sa i, Zanlei caan ah zinglei lunglawmhnak tha bik khua muihnak a dawtnak nih a ceuter. Ngaihchiatnak caan kha a tu sau hmanhsehlaw kha a tu sau hmanhseh khuamui hlawt in lawmhnak khua ceu lai. Lawmhnak khua a ceu lai. Retheimi kalnak lam kha a dih tikah, nak lam kha a dih tik. Thlarau hnangamnak sui khua kan phak lai. Hnangamnak sui khua kan phak lai. Bia ko mah vancungmi vialte nih khan Lawm tuah thinlung dihlak in. Lawm tuah thinlung dihlak in. Lawm tuah khamtu Bawipa sin. Lawm tuah khamtu Bawipa sin. Lawm tuah Fapa kan. Lawm tuah Fapa kan. Jesuh Khrih kan Bawi. Jesuh Khrih kan Bawi. Lawm tuah thinlung dihlak in. Lawm tuah thinlung dihlak in. Lawm tuah khamtu Lawm tuah khamtu Bawipa sin. Lawm tuah Fapa kan pek. Fapa kan pek. Jesuh Khrih kan Bawi. Jesuh Khrih kan Bawi. Thanh tuah dermi hna ṭhawnnak le. A dermi hna ṭhawnnak le sifakmi hna rumnak kong Bawipa a pekmi hna thawngṭha sung cu than tuah. A dermi hna ṭhawnnak le sifakmi hna rumnak kong Bawipa a pekmi hna thawngṭha sung cu lawm tuah. Lawm tuah thinlung dihlak in. Lawm tuah thinlung. Okay, tuni bantukin caan ṭha ka hmuh ve caah kai lawm. Ka hmun ah kan siate kan kan pale le ka hawile nih tu thla chung he worship kong chim ve ko tiah caan an ka hoih e. Tu November thla chung vialte he hika hmun ah kan rat tikah a biapi bik a biapi in ka chim dingmi cu hika biakinn chungah zumtu hna kan i pumh tikah zeidah kan tuah awk a si, zei ruangah dah kan tuah timi pawl kha keimah nih tu thla chung he chim dingmi ka si e. E kai lawm ti kha vun chim ta ka duh e. Atu he a voikhatnak si lai ca khan kan tuahmi practical lei si loin khan Bible nih Khrihfa hna kan zumh ning Pathian he zei ruangah dah kan biak e ti kha tuni ah hramthawknak ah vun chim ka duhmi si e. Mirang holh cun worship theology ka ti lai ma, the theology of worship kha tuni ah ka vun chim dingmi si lai e. E Lai holh in khan leh awk a vun har ngai e. Lai holh in kan chim si khan cun Khrihfami kan zumhnak kong, zei ruang dah Khrihfami nih Pathian he kan biak kan zumh timi kha vun chim ka vun chim dingmi kha si. E worship timi he Mirang holh in cun a fiang ngai natein Lai holh ah hin caan tampi cun ai laklawh caan khi um. A ruang cu worship timi ah khin Mirang ah cun a caan ah cun verb zong in hman khawh si e, noun zong in hman khawh si. E Pathian kan biak timi khi we worship ti kha si. Ma cucun worship ti a khin caan ah cun biaknak ti zong khi a va sawh duhmi kha si ca khan kha kha a caan tete ah a vun laklawh caan um si ahcun ka chim duhnak khan vun ka theihthiam dingmi kha vun chim ta ka duhmi si. E a voi khatnak si ca khan a sau deuh si la vun ka ngai thiam te law toi khawh chung vun vun chim khawh kai zuam lai. E zei ruang ah dah Pathian nih zeizong vialte hi a ser hnga ti kha pakhatnak ah question bantuk introduction bantuk in vun hal ka duhmi si. E kan theih bantukin Pathian cu a sining ah a ummi cu zeidah si ti si ahcun amah tein a ummi, amah tein a nung khomi Pathian a si. E phundang in cun amah leng in zeihmanh a herh lomi Pathian a si. E zeidang vialte hi cu vawlei cung van le vawlei ummi vialte he kanmah loin, oh, sorry, Pathian loin a nung kho lomi lawngte kan si. Kanmah le kanmah chungah hin nunnak a ngei lomi lawngte kan si. Fawinak cu kanmah tein a sem khomi le kanmah tein a nung khomi pakhat hmanh kan um lo. Sihmanhsehlaw Pathian cu zeizong, zeizong vialte a sertu a si i hi a sermi hna lo hin a nung khomi Pathian cu kan biakmi Pathian lawng a si. Cucaah cun question hal awk hal lo awk ṭha lomi cu zei ruang ah dah a herh lomi sermi vialte cu Pathian nih a ser kun ti kha question tuah awk a um. E mah phi cu Pathian Pathian nih amah caah amah biatu dingah a sunparnak caah zeizong vialte he a kan herh lo bu ah a kan sermi kan si ti kha Bible nih a kan cawnpiakmi a si. E lamkaltu 17 chungah cun Pathian nih hin kan nunnak thaw tiang he amah nih kan pek e kan chuah hnganak caan le kan chuahnak hnga hmun vialte hi Pathian nih a plan chungah um dih e tiah Bible ah a kan ti e. Pathian nih kanmah kan tuahpiak khawh hnga Pathian he kan tuahpiak khawhmi pakhat hmanh a herhmi um lo. Sihmanhsehlaw kanmah tu nih hin Pathian a herhmi kan si ti kha Bible chungah a kan cawnpiakmi kan si. E cucaah cun zeizong vialte Pathian nih a ser hnawhchan le zeizong vialte vawlei kan hmuhmi vialte kanmah minung lila kan um hnawhchan he Pathian nih a kan ser hnawhchan he amah biatu dingah worship kongah Pathian nih a kan sermi kan si ti kha pakhatnak ah vun langhter ka duhmi si. E worship timi cu amah biafang te kha tawifiang te vun chim khawh ka zuam lai e. Literally in sullam kha a biafang tein kan leh si khan cun Mirang nih cun to bow down ti kha si e. Minung pakhat hmai ah silole thil pakhat hmai i va kun khi si biak timi cu. E cun phundang in cun minung pakhat ma thil pakhat khat kha va ṭihzah, va upat, Makha kha si. Culawng cu si loin minung pakhat maw thil pakhat khat kha man ngei ah chiah, sunhlawih, upatnak pek le thangṭhat ti kha worship timi nih khan a biafang nih a vun langhtermi kha si. E worship timi hrimhrim ah khin a bia ah khin Mirang holh in cun worship ti kha si i pakhatnak khi a biafang Mirang holh phun biadang pakhat ummi cu worth timi kha si i cucu man timi kha si. Man timi khi a langhter duhmi a si. Cucaah cun worship timi nih a va langhter duhmi cu zeidah a si ti si ahcun thil pakhat kha sunlawih i man ngei i va chiah khi worship timi nih a va langhtermi kha si. E cucaah cun zumtu hna nih worship tiah kan ti lengmang mi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian kha zeizong vialte nakin a sunglawi bik, man a ngei bik, thangṭhat ai tlak bik tiah kan ti Pathian kan biakmi kha zumtu hna nih thangṭhat biak kan ti lengmang mi cu mah kha worship timi nih a va langhtermi kha a si. E mah cucu worship kong cu tu kan Bible vialte khi a si i ka chim bantuk khan zeizong vialte Pathian nih a ser hnawhchan minung si ah culawng cu siloin Jesuh Khrih vawlei ah a rat i a kan khamh hnawhchan he biaknak kong ah a si. Mission kan ṭuanmi zong he biaknak kong a si timi kha tuni chun ah tawite vun chim ka vun timhmi cu si. Pakhatnak ah Pathian Pathian cu tunai ka chim bantukin Genesis pakhat pakhat ahcun a timi cu a hramthawk ah Pathian a um i amah nih zeizong vialte a ser dih e tiah te. E phundang in cun zeizong vialte kan hmuhmi siseh kan hmuh khawh lomi vialte zong he Pathian nih a sermi, Pathian nih a thawkmi an si ti kha Bible nih a kan cawnpiakmi an si. E cucaah cun pakhatnak ah cun Pathian hi zeizong vialte thawktu le zeizong vialte a sertu a si ti kha kan hmuh khawhmi kha si. E cucaah cun cu chungah cun kanmah minung in kan chim si cun kanmah lila zong kha amah nih a kan sermi kan si caah e cucu a kan sernak ah cun zeidah ai tinh timi kha Bible ah kan theih zungzalmi kha si. Tuni zong a tlawmpal te cucu vun chim ta ka duh. E Isaiah 43 chungah kan hmuhmi cu a hme paruk in pasarih kar ah khan pasarihnak a donghnak te lawng kha ka vun ti lai i a timi cu annih cu keimah mi an si i keimah sunparnak petu dingah ka sermi an si tiah te. E annih timi cu a mi hna minung kha kan si i cucu a kan ser hnawhchan kha ka hin Pathian nih a vun timi cu amah sunparnak petu ding hrimhrim ah khan a kan sermi kan si ti kha a bia kan hmuhmi si. Isaiah 43 21 ah a vun ti ṭhanmi cu zeidah si ti si ahcun ka thimmi ka mi hna cu keimah ca i kaa sermi an si. Anmah nih ka thangṭhatnak hla cu an sak hna lai tiah a ti. Pathian nih hin amah nih amah ca a sermi kan sinak kha ka hin vun kan langhtermi kha si. E cucaah cun Salm zongah tuni zongah Salm fung, fung zakhat ah khan ka hin ka pa pa nih a kan relpimi kha si. Pathian biatu dingah Pathian nih a kan sermi kan sinak le Pathian biak he Bible nih a kan forhnak kha a ruang cu amah he sertu a si i amah caah sermi kan si caah khan si. E Salm 95 ahcun Tinte a hme paruk in pasarih. Ra tuah u, kun u silaw bia u sih. A kan sertu Bawipa hmai ah cun kan khuk i bil u sih a ti. Ka zong hin a vun langhtermi cu zeidah si ti si ahcun zeiruang dah Pathian cu kan biak lai i kan thangṭhat lai ti si ahcun a kan sertu cu amah a si ca khan ra u law bia u silaw kun u sih ti kha ka hin a vun langhtermi kha si. E Salm zakhat kha ka vun rel ṭhan hmanh lai i vawlei mi vialte hna lunglawm in Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cung lunglawm tein bia u law lunglawmhnak hla he a hmai ah cun ra chuak u. Bawipa cu Pathian a si kha zeitik hmanh ah philh hlah u. A kan sertu cu amah a si i kan kannih cu amah ta kan si. A mi kan si, a tuurun kan si. A kut chungah cun lawmhnak he lut tuah u. A tual ah cun thangṭhatnak lai he lut tuah u. Amah cu lawm u law thangṭhat tuah u tiah Salm zakhat zong ah khan Salm caṭialtu nih a vun kan fial ṭhanmi a si i khamen a si. E, tuah hrimhrim dingmi kha a si i cu a ruang bik cu Pathian hi a kan sertu amah caah a kan sertu a si caah khan kan thangṭhat ding a sinak kha a vun langhtermi kha si. I nawlbia ngan tiah kan theih lengmangmi kha Matthai 22 37 ah khin um i Zultu pawl nih an halmi kha si i Jesuh nih a lehmi hna cu zei hi dah nawlbia ngan bik si tiah an hal tikah khan Jesuh nih a lehmi hna cu Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak le na nunnak dihlak in na dawt lai ti hi a si tiah a ti hna. Emah khan zeidah a langhter ti si cun worship kong kha si. Pathian dawt timi cu Pathian sunhlawih le Pathian ca i nun, Pathian he a ṭha bik, a sunglawi bik, biak a tlak bik tiah ruah i amah ca nun kha va dawt kha si. E cucu nawlbia vialte lakah a ngan bik a si e tiah Jesuh nih a zultu kha cawnpiak hna. E sihmanhsehlaw cucu nawlbia a ngan bik cu minung nih kan tuah ma tuah lo ti kha Baibal ah kan hmuhmi cu sualnak nih kan nun a uk caah cu sertu zeizong vialte a sertu le amah caah a ser a kan sertu cu bia loin sermi a biami kan sinak kha Baibal ah kan vun hmuh ṭhanmi kha si. E cucu kan kan theih zungzalmi kha si Rom chungah khan kan hmuhmi si Rom a ngan pakhat chungah khan ka vun rel lai i 21 in 22 kha ka vun rel hmasa lai. Pathian Pathian cu hngalh cu an hngalh ko, sihmanhsehlaw pek awk a simi upatnak kha an pe duh lo. A lawmh zong an lawm duh fawn lo. An ruahnak kha pakpalawng tu ah a cang i an lungthin kalawngpi cu muihnak in a khat. Annih nih cun kan fim an ti, sihmanhsehlaw mihrut an si. Thi a thiam lomi Pathian tu kha bia loin thi a thiammi minung le va le saram le a lawn in a lawnmi thilnung he aa lomi sermi milem tu kha an biak hna te. E Pathian cu zeizong vialte cungah nawlngeitu sertu amah caah sermi kan si nain amah lawnglawng kha thangṭhat a tlakmi si nain sualnak ruangah minung nih zeitindah kan tuah ti si ahcun thangṭhat ai tlakmi amah Pathian sertu kha bia loin a sermi thilnung tu kha sualnak nih a kan biaktermi kha kan si. Culawng cu si loin Rom pakhat ṭhiam ah khan 25 khan a vun pehmi cu Pathian kong i biatak kha lih ah an thlen e tiah te. Pathian kong i biatak kha lih ah an thlen, sertu kha bia loin sermi thil tu kha an biak hna te. Sertu cu pei zungzal in thangṭhat awk a simi cu a si cu tiah ka hin a vun ti ṭhan. E cucu minung kan dirhmun si. Pathian nih amah caah sermi minung kha amah thangṭhat loin a sermi thil tu kha kan biak hna. E cucu nawlbia ngan kan buarnak cu si. Pathian dawt ding, Pathian biak ding kha nawlbia ngan bik a si natein a ngan bikmi kha kan buar. E cucu phundang in cun nawlbia a ngan bikmi kan buar caah khan minung cu zeidah kan si ti si ahcun cu a ngan bikmi kan buar ruang i kan buarnak nih a chuahpimi dantatnak hi ing dingmi kan si. Cucu hremhmun kha kan si. Zungzal thihnak kha kan si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan dawt tuk caah amah nih a kan ser amah biak ding in kan si ko bu kan biak lo i kan sual cuahmah lio ah a sermi thil tu kan i thim cuahmah lio ah Pathian nih amah kan biak ṭhan khawh nakhnga lam a kan sial piakmi um. Cucu a fapa a kan peknak kha si. E cucu Bible ah Bible a hram thawk in a dongh tiang Bible thiammi hna nih a kan cawnpiak zungzal bantuk Jesuh Khrih kong a si, khamhnak kong a si tiah kan ti zungzalmi kha si. Cu lawng cu si loin fak deuh in thuk deuh in vun ruah si ahcun Bible i a hram thawk in a dongh tiang ai tinhmi hi biaknak kong a si, worship kong a si. E cucu zei biaknak dah si ti si ahcun Pathian a biatu ding a si lomi hna nih Pathian deu an biaknak chungin Pathian tak kan biak khawh nakhnga Pathian nih lam a kan serpiaknak kong le a kan khamhnak kong a si. E cucu a si i khamhnak nih ai tinhmi hi kutkhat Peter a ngan pakhat a hme pakua ah khan cun kan zumhnak nih ai tinhmi hi kan thlarau khamhnak si te. Natin phundang in vun chim khawh a simi zeidah si ti si ahcun khamhnak nih ai tinhmi cu biatu taktak chuahter a si. Khamhmi hna nih Pathian kan biak. Khamhmi hna lawng nih Pathian kan biak. Pathian a lawmhtermi biaknak he Jesuh Khrih a zum i sual ngaihthiam a simi hna lawng nih kan pek khawh. Cucaah cun khamhnak nih aa tinhmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian a biatu taktak chuahter kha si. Cucu Jesuh Khrih a rat chan zong kha a si. I minung vialte he pakhat khat cu kan bia cio. We are all worshipper. Pathian deu ma kan biak silole Pathian tak dah kan biak ti lawng kha si. E cucaah cun khamhnak nih aa tinhmi cu Pathian a bia lomi hna zum lotu hna kan ti lai tu tu chan holh cun zum lai holh in cun zum lotu hna kha Pathian tak an biak khawh nakhnga Jesuh Khrih a kan khamhnak kong kan in khan biatu taktak ah thlen kha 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 ai tinhmi cu a si. E atu ah hin kan Khrihfabu ah kan tu tu thla chung kan team cu dah si ti sun rian lian ngan ti si the Great Commission ti si e Jesuh Khrih nih van a kai lai ah a kan fial takmi vawlei cung khuazakip ah a thawngṭha chim ding kha si e cu phundang cun mission kha si e Khrihfabu zong nih a hmuitinh ding a si tiah siamang zong nih a kan cawnpiak lengmang mi kha si e cu mission zong nih ai tinhmi cu zeidah si ti si ahcun biaknak kong a si. Pathian deu a biami hna zum lotu hna kha Pathian taktak an biak khawh nakhnga Jesuh Khrih kong va cawnpiak kha si. Cucaah cun mission nih ai tinhmi he biaknak a si biaknak kong. Mah ah khan tuan deuh ka chimmi worship le a verb le a noun a vun laklawh tawnnak kha si lai holh in cun. E cucaah cun the goal of mission is worship ti kha Mirang holh in cun kan vun chim duhmi kha si ti kha vun theihter ka duh. Mah caah cun Phundang in cun tu zumtu hna nih khamhnak khamh kan timi le biak kan timi khi ai khat in ruah khawh a si a biafang khi. A ruang cu Pathian kan biak timi cu khamh cangmi lawng nih Pathian hi kan biak khawh. Cucu zeitindah khamhmi cu zeidah kan si ti si ahcun cu Pathian Jesuh Khrih thawngṭha a zummi kha kan si. Cucaah cun khamhnak timi le khamh timi le biak timi kha phundang cun ai khatmi kha a si ti kha Bible nih fiang tein a kan hmuhsakmi kha si. I cu Pathian a bia kho ti lomi Pathian, Pathian tu bia loin sertu a biami hna minung cu Pathian nih amah kan biak ṭhan khawh nakhnga a fapa in a kan khamh ṭhan i cu a kan khamhmi khamhmi vialte cu Pathian a biatu ah kan i can ṭhannak kha Bible nih a kan cawnpiakmi kan si. I cu Pathian a biami, Pathian a zummi, Khrih thawngin Pathian a zummi paoh cu zungzal in a biatu dingmi kha kan si. Hi vawlei cung ca lawng si ti loin vanram kan va kai te tik zongah khin Pathian biak kha kan rian ngan bik ding kha si. Sihmanhsehlaw ai va dan te lai nak zeidah si si ti si ahcun vawlei ah hin cun sualnak he ummi kan si rih caah lungthin takin kan bia kho tawn lo caan tampi ah caan tam deuh cu. Sihmanhsehlaw vanram ah cun sualnak um ti lai lo caah thinlung takin dihriam taktak in Pathian a thangṭhat te ding kan sinak kha a si. E cucu Bible nih a kan cawnpiakmi biaknak, Khrihfa mi hna nih kan zumhnak biaknak cu mah cucu a si ti kha hin ah vun chim ta ka duhmi si e. Mission vialte vawlei cung ah kan tuahmi vialte khamhnak thawngṭha kan chimmi vialte hi cu an dong dih te lai. Vawlei cung caan chung lawng ah an hmun lai. Sihmanhsehlaw a hmun dingmi cu biaknak a si, worship timi hi. Mission kan ṭuanmi hi vawleicung kan um chung lawng kan ṭuan lai sihmanhsehlaw mission nih a vote chuahtermi worship tu cu vancung zong ah khin cu worship cu a pehzulh dingmi kan sinak kha kan biaknak kan zumhnak nih a kalpimi kha si. I a donghnak ah vun chim ka duhmi cu conclusion bantukin nangmah le keimah vawlei ah kan um hnawhchan hi Pathian nih amah caah a kan ser ca kan si. Amah biatu ding ah sermi kan si. Sihmanhsehlaw sualnak nih kan nun a uk i amah bia loin sertu bia loin sermi kan biaknak chungin Pathian nih a fapa a kan pek i cu a zummi paoh cu amah bia khotu ah kan ser ṭhan. Cu cu amah kan biak khawhnak a lam cu Jesuh Khrih thawngin a si i cu Pathian mi vialte nih an biak khawh ṭhan nakhnga vawlei a thlahmi kan si i mission a umnak cu mah cu ruangah cun si. Cu mission a ṭuan dingmi cu kan si. Vawlei ah kan nun chan he kanmah hi Pathian biatu kan si kan si tiang lawng si loin Pathian a bia rih lomi vialte zong Pathian an biak khawh nakhnga Pathian khamhnak an hmuh khawh nakhnga kha zumtu hna nih kan zumhnak kan biaknak hi mah hi a si ti kha tuni ah vun langhter ka duh i minung kan um chan cu Pathian biak ding ah a si i khamhnak um chan cu Pathian biatu chuahter ding ah a si. Cun mission kan ṭuan chan cu Pathian deu biatu kha Pathian tak biatu ah thlen kha a si. Culawng cu si loin vanram a um chan cu Pathian he dihriam tein sualnak um ti lonak hmun ah zumtu vialte hna nih kan thangṭhat khawh nakhnga si ti kha tuni chun ah a thuk ngaimi bia kha cawnnak kha tawi khawh chungin a hramthawknak ah vun chim ka duhmi si i hmaizerh lei ah zei ruang ah dah kan hlasakmi te hna cun hika hmun ah kan rat i kan tuahmi he zeitluk in dah an biapitnak le zumtu hna zerhfate kan i pumh a herhnak le hika hmun ah kan tuahmi hi kan nunnak ah zeitluk in dah sullam an ngeih ding a si le kan herh dan kha a ralimi zerh chungah khan chim ka vun zuam te dingmi kha si kan theihmi Pathian bia amah lila nih thluachuahnak kan pek piak ṭhan ko seh. Biakinn ah thlacam dingin an kal i kut ka dawh ah an phan. Chuaka ka zengpa an hmu. Ka zengpa nih ruahchannak he Peter le Johan cu a zoh. A ruahchanmi cu an pe hna lo. A co bal lomi cu a hmu. Phaisa in pek ding kan in ngei lo. Zeihmanh ngeihmi zong kan ngei ve lo. Kan ngeihmi kan in pek. Na umnak in tho tuah. Nazareth Jesuh Khrih min in damnak kan hmu. Lunglawm in biakinn chungah an lut. Per le choi in Bawipa a thangṭhat ve. An hutu khuaruahhar lunghar in um ko. Jesuh Khrih nih a damtermi vialte in lunglawmhnak in an khat. Peter nih mipi sinah tuni ah nan hmuhmi hi nan hlawtmi Nazareth Jesuh Khrih min in damnak cu a hmu. Nannih zong ngaihchihnak he Bawipa sinah cun kir u. Cuti nan sualnak a dihlak in an ngaihthiam hna lai a ti. Phaisa in pek ding kan in ngei lo, zeihmanh ngeihmi zong kan ngei ve lo. Kan ngeihmi kan in pek, na umnak in tho tuah. Nazareth Jesuh Khrih min in damnak kan hmu. Lunglawm in biakinn chungah an lut. Per le choi in Bawipa a thangṭhat ve. An hutu khuaruahhar lunghar in an um ko. Jesuh Khrih nih a damtermi vialte cu lunglawmhnak in an khat. Khrih zultu kan dihlak in kan nun hlun cu kaltak in Bawipa caah kan ṭuan a za cang. Tho in kal ṭi hna usih. Jesuh Khrih nun khuaruahhar kan nun ah langhter cio in hi vawlei mi kip hna sinah a ṭhatnak cu kan phuang chin lai. Phaisa in pek ding kan in ngei lo, zeihmanh ngeihmi zong kan ngei ve lo. Kan ngeihmi kan in pek, na umnak in tho tuah. Nazareth Jesuh Khrih min in damnak kan hmu. Lunglawm in biakinn chungah an lut. Per le choi in Bawipa a thangṭhat ve. An hutu khuaruahhar lunghar in an um ko. Jesuh Khrih nih a damtermi vialte in lunglawmhnak in an khat. Oh, an hutu khuaruahhar lunghar in an um ko. Jesuh Khrih nih a damtermi vialte in lunglawmhnak in an khat. Bawipa nih sunparnak vialte co ko seh. Hlathiang in thazaang kan petu Bawi cungah kan i lawm hringhran. Kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan i lawm tuk. Nihin aa pummi kan tam ngai. Bawipa nih damnak, nunnak a pek i November thla a voikhatnak Bawipa thangṭhatnak a rami Pathian fanu fapa nan dihlak Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Bawipa nih in, a kan umpi. Tu caan ah hin thlathar caah thlacamnak kan vun ngeih lai i kan hnu thla kha kan caan a vun thlengmi tam ngai caah tu thlathar i a chuakmi thlacamnak kan vun ngeih kho lo. A hnu tu ah khan ka u nih khan a vun ngeih ṭhan i cucaah cun a pakhatnak ah chungkhar November thla chungah chungkhar a dirmi nupa kan um si ahcun Bawipa hmaika kan vun dir lai i lawmpinak zapei bengnak kan tuah lai. November thla chungah aa ṭhi ummi nan um ahcun dir u law siseh, khika khin chungkhar pahnih an um, kan chairman an um. Khika ah khin chungkhar pakhat, pahnih, pathum, pali an um i ra kho lomi zong an um lai. An nan dihlak cungah kan i lawm tuk. November thla cu a sunglawimi thla a si. Kan in lawmpi hna. Chungkhar nan dirnak in na kum zong hi aa dang cio lai. Taksa lei in chungkhar nan dirnak a kum a tam zong Bawipa thluachuah a si. Cu lawng si loin Bawipa nih hin chungkhar kan dir hnawh chanmi a muru taktak cu kan chungkhar kha taksa lawng chungkhar si loin thlarau in chungkhar taktak kan si khawh nakhnga zong hi ṭuanvo tampi kan ngei i nihin ah hin a dirmi vialte Bawipa min in Khrihfa innchungkhar nan si caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Kan i lawm tuk. A si ahcun November thla chungah a chuakmi kan um ahcun Bawipa hmaika kan vun dir lai, kan i lawmpi hna lai. November thla chuakmi mino lei an cawlcang pah. Kan i lawm tuk. Kan zapei beng hna usih. A sunglawi tuk. November thla hi kum dih lai thla si. Christmas luh lai nak zong si, sunglawi tuk. Bawipa nih nan dihlak thluachuah in pe hna seh. Atu ka chim bantukin taksa lei in hrin kan si in an kum a tlawm a tam ning in Bawipa thluachuahnak thawngin hi bantuk hi nan si. Cu lawng a za lo, kan nu le kan pa nih an kan hrinnak lawng si loin thlarau in hrin kan si a herh. Cucaah cun kan bat lei lio caan zong ah a pi taktakmi cu ka nu nih a ka hrin i hi tiang hi Bawipa nih taksa in thluachuah a ka pek. A si ahcun thlarau lei in kei hi a vei hnihnak hrinnak ka kum zeizat dah si cang, Bawipa na kan dawt ti hi a biapi ngaingai. Nan chuah kum ah hin taksa lei lawng thluachuah rel loin thlarau lei in thluachuah a reltu nan si khawh nakhnga Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Kan i lawm tuk. Thla kan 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 cam hna lai i nihin nan ṭhut hmun tein nan lungthli tein thla kan campiak ve u. Cun hi ka hmun ah ra kho lomi kan pa le kan nu le dam lomi tete kha nan thla nan campiak zungzal hna i cun kan pa Lili pa siseh, kan nu Lian Lian nu siseh, inn te ah a lang in atu zong an rak i pum. Cucaah cun an caah nan ṭhut hmun te khan thla nan campiak ve hna lai. Damnak a ngeitu Bawipa a si caah Bawipa nih damnak a pek hna i kan hmaika te ah lunglawm tein aa pum ṭhan khomi an si khawh nakhnga thla kan cam lai ti zong kan vun cah hna. Cu pinah pakhat te ca kan duh rihmi hna cu atu hi election lio caan si. A rak biapi taktakmi a si. Election lio kan si caah kanmah kan umnak kan cozah America ram vawleicung zongah biapi taktak in an cuanhmi America ram lawng salon vawleicung pi ca zongah Bawipa a ṭanhmi hruaitu an chuah khawhnak ngai a rak biapi ngai pakhat. A pahnihnak ah election chungah daihnak he kan ram hi an dih khawhnak hnga hi thla kan cam lai. Cucu zumtu rian kan rian a si. Election zong tu hi me thlak cuahmah a si caah a thla rih lomi zong thlak i zuam u. Nan caan zong ten khawh rak i zuam u. Thlacam bu tein me thla u. Cucu zumtu kan rian a si. Aho aho thlak u ti hi biakinn in chim kan rian a si lem lo. Sinain nanmah lungtho tein Bawipa sinah thla cam u law kan ram nih herhmi sinah me nan thlak khawh hi thazaang kan in pek hna. Thla kan cam chih lai ti zong kha vunca kan duh hna. A si ahcun Bawipa sinah thla kan cam hna lai. A lianngan bikmi kan Pa, kan Pathian, nangmah dawtnak, velngeihnak thawngin na fale damnak na kan pek, kham hnangamnak na kan pek. Atu caan ah Bawipa na vel thawngin November thla thla thar zong kan Khrihfabu Chungkhar kip le chungtel kip te cungah nangmah nih mithmai ṭha na kan pek i hi bantukin na biakinn thiang ah kan ra i Bawipa nangmah thangṭhat kho dingin le nangmah biak kho dingin na kawh na auh na thimmi na fa kan si le na fanu le na fapa le kan si hi kan van ngei hringhran na min thangṭha in um ko seh. Atu caan ah kan Khrihfabu zong nikhat hnu nikhat thlakhat hnu thlakhat a chuakmi thlathar le nithar ah na thluachuahnak thar kan hmu bal lomi na kan coter zungzal i lam thar he lam na kan hruai zungzal mi kan hmuh tikah hika hmun in na sinah lawmnak bia kan chim ṭhan. Ka pa tu caan tu chun caan zongah na hmaika a dirmi na fanu le na fapa le hna Bawipa nangmah nih na dawt i November thla an chungkhar dirnak thla nangmah nih dam tein na phakter hna. Ka Pathian na hmaika ah nangmah sinah lunglawmnak langhter dingin zumtu hawi le kawm hna he hmunkhat ah na sinah lawmnak bia chimṭi dingin na hmaika an dir. Bawipa an chungkhar an dirnak in tu nihin ni tiang zong damnak he nangmah nih Bawipa lam na hruaimi hna kan hmuh tikah Bawipa na cungah lawmnak bia chim loin kan kho lo. Cu lawng si loin taksa in chungkhar an dirh lawng si loin zumtu innchungkhar khar nangmah an biatu le nangmah an thangṭhattu nangmah min lianngan sunparnak a langhtertu chungkhar an si caah na min thangṭhat in um ko seh. Ka pa an caah thla kan cam. Nihin ni tiang nangmah nih damnak hin an chungkhar lam na hruai bantukin an chungkhar fa a ngei lomi zong Bawipa fanu fapa an ngei khawh nakhnga an caah thla kan cam i fanu fapa ngei ciami na fale hna zong an fanu le an fapale nih nangmah zumtu ṭha an si i an chungkhar in Joshua bantukin kei le ke innchungkhar nih cun Bawipa lawnglawng kan biak lai tiah a titu chungkhar an si khawh nakhnga hika hmun in na min in thluachuahnak kan pek hna. Maw Bawipa cu lawng si loin anmah nupa chungkhar an dirnak in nihin ni tiang Bawipa hmunkhat te ah vawlei cungah hawikom ṭha bik veve in dawtnak he lam na hruai hna bantukin a tang rimi a nunnak lam thluan zongah Bawipa an karlak ah rian a ṭuantu le dawtnak remnak a sertu nangmah si law cuticun dawtnak he tartlung tiang nundamnak an hmuh khawh nakhnga hika hmun in na min in thla ka campiak hna. Maw Bawipa kan lawm tuk. Hnulei nakin a tang rihmi an nunnak ah hin nangmah na sunparnak caah nunnak a hmang khomi nupa chungkhar an si khawh nakhnga an caah thla ka cam. Na hmaika dirmi tu thla a chuakmi na fanu le na fapa le hna nangmah sinah lawmnak langhter dingin hika hmun ah na hmaika an dir. Khrihfa hawi le kom zumtu vialte nih Bawipa Pathian an anmah he hmunkhat ah nangmah kan min kan in thangṭhat i lawmnak he tu caan ah lawmnak kan i hrawm. Bawipa kan Pathian, nihin ni tiang damnak na pek hna, an nu paw chung an chuah ri in nangmah nih mithmai ṭha na pek hna i hi bantuk dirhmun tiang an phan hi nangmah na vel le na dawtnak lawng te a si. Bawipa kan Pathian, a tang rimi an nunnak lamthluan zongah nangmah nih taksa in, thinlung in, thlarau in thluachuah na pek i Bawipa damnak he lam na hruai zungzal hna hna nak lai an caah thla ka cam i atu caan ah a hlei in Bawipa na fale na fanu le na fapale a dirmi hna lakah Bawipa thlarau in hrinnak Bawipa a ngei rih lomi nangmah dawtnak kham hnangamnak a co rih lomi an si si ahcun Bawipa Pathian nu le pa hrinnak lawng a za lo, a vei hnih hrinnak an co khawh nakhnga zong kan Khrihfabu nih an caah thla kan campiak hna. Bawipa hmailei caan ah na duh bikmi cu zungzal nunnak ram ah kan Khrihfabu dihlak hi Bawipa na hmaika zungzal in zungzal tiang nangmah an bia kan thangṭhat ṭimi kan si khawh nakhnga hi Khrihfabu hi Bawipa nangmah nih na kawhhnawh chanmi rian ngan na kan pekmi a si bantukin kan Khrihfabu dihlak zong nih Bawipa hi bantukin pakhat le pakhat nangmah dawtnak le nangmah khamnak lampi ah aa ṭhihrualmi lam aa hruai zungzalmi na fale kan si khawh nakhnga na bia biatak in kan cawm zungzal ko sawh tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian, atu caan ah hin hika hmun ah a rami vialte pakhat cio an dihlak na min in thluachuahnak ka pek hna. Bawipa an thilrit aa dang cio, nangmah an in herh ning aa dang cio, an i lawmnak zong aa dang cio. Nangmah nih na hngal dih. Maw Bawipa kan Pathian, hika hmun an rat tikah na ke hram an in pan i zumtu mi le fale hna he nangmah an in thangṭhat tikah Bawipa hla in Bawipa Pathian na aw theih hna selaw, thlacamnak in na aw theih hna selaw, Bawipa thawngṭha zong in na aw theih hna selaw, hika hmun an rat hi nangmah an in tonnak hmunhma le Nangmah sinah an thilrit an ṭhumnak le nangmah sinin taksa thinlung thlarau damnak an hmuhnak hmun si khawh nakhnga na sinah thla ka campiak hna. Maw Bawipa kan Pathian cu lawng si lo, hi hmun ah a ra kho lomi khuadang ah ummi kan fanu le kan fapa le kan member zumtu hoi vialte an ca zong thla kan cam. Ṭhenkhat cu Bawipa ralkap rian ṭuan in a ummi zong an um i, ṭhenkhat cu sianginn kai in a ummi an um i, ṭhenkhat cu Bawipa kan Pathian Baibal sianginn kainak zongah a ummi an um i, ṭhenkhat cu an pawcawmnak ah Bawipa rianṭuannak ah a ummi khuadang ramdang ah an um hna. Tucaan ah kannih hmunkhat te an hmaika ah kan kunṭi bantukin Bawipa hmunkhat te ah kan sinah an kunṭi lo zongah an thinlung an zumnak cu hmunkhat ah kan sinah a um i na kut ah an nunnak an thlarau kan chiah ṭhan. Tucaan ah Bawipa na min in thla kan campiak hna. An umnak kip ah nangmah nih leng hna. Bawipa Pathian khuaruahhar in vawleicung harnak nih Bawipa an cungah tlunnak hnga lo ding caah a kilvengtu na vancungmi thlahpiak hna law Bawipa Pathian nangmah thlarau he hawikomnak ngei bu tein an rianṭuannak ah siseh, Bawipa an cawnrelnak ah siseh, rian Bawipa na sinah nangmah he Bawipa a kalṭimi an si khawh nakhnga an caah thla kan campiak hna. Hmailei caan ah hi hmun te ah hmunkhat te ah nangmah an thangṭhat ṭimi kan si khawh nakhnga atu caan ah hin an dihlak na min in kan theih ṭhan hna. Bawipa kan Pathian a dam lomi Bawipa hika hmun in a thar in thla kan campiak hna. Bawipa kan Pathian a hlei in Lianlian nu siseh, Lili pa siseh, inn ah an i kuahnak a sau. Si an hmanmi, sibawi te nih an pekmi, an din, an ei, an i rawn cuahmahmi vialte zong sibawi cu si petu an si, damnak taktak a petu cu nangmah na si caah nangmah sin ah thla kan cam. Damnak tling a hmutu an si khawh nakhnga le Bawipa hika hmun te zongah Bawipa na sinin damnak an hmuh ruangah tehte a khang khomi an si. Kan dihlak thlacam piaktu vialte zong anmah he hmunkhat ah lunglawmnak he nangmah an thangṭhat ṭimi kan si khawh nakhnga khuaruahhar in an cungah na dawtnak langhter ko sawh tiah na sinah thla kan campiak hna. Maw Bawipa, kan Khrihfabu chungin thla kan cam zungzal bantukin nangmah dawtnak taktak pem loin na biakinn thiang a pan lomi tete zong an um rih ṭhiamṭhiam. An caah hika hmun in thla kan campiak hna. Maw Bawipa, nangmah nih an umnak, an ṭhutdirnak, an ei an dinnak, an tuahsermi paoh hi nangmah nih khuaruahhar in Bawipa an hmumi, an tawnmi vialte ser, sermi vialte nih nangmah lei ca lamkaltu le cawnpiaktu ah nangmah nih hmang law Bawipa an thinlung ah khuaruahhar in nangmah nih thleng hna law hi biakinn zong rak hruai ko hna. Nangmah khamnak an co khawh nakhnga an caah thla kan campiak hna. Kan i lawm tuk Bawipa, tu caan ah hin a hlei in kan ram ah Bawipa Pathian election me thlak cuahmah lio si. State kip te zumtu he zumlotu he American citizen paohpaoh nih hika hmun ram hruaitu le vawleicung pi hruaitu dingah me an thlak cuahmah lio si. Bawipa, kanmah Khrihfabu zong nih thla kan campiak hna. Kan herh bikmi cu vawlei ah hin nangmah nih biatak a ṭanhmi hruaitu hi vawlei nih a herh, kan Khrihfabu nih a herh. Atu caan election caan zongah Bawipa kan Pathian ramkip te election caan hi buainak a um lio a si. Khat le khat i rem loin i kahnak, i thahnak, Bawipa i ṭhencheunak tampi a um caan a si caah daihnak he Bawipa caan kan hman khawh nakhnga ding caah nangmah nih kan umpi law kan Khrihfabu zong nih Bawipa Pathian hi hmun ah me thlakmi vialte zong nih thlacam bu tein nangmah nih chati na thuhmi, nangmah nih na thimmi hruaitu Bawipa tluang tein an thim khawh nakhnga ding caah Bawipa nangmah bochan bu tein me a thlakmi an si khawh nakhnga zong an caah thla ka campiak hna. Maw Bawipa, kan i lawm tuk, kan ram ca zong thla kan cam i atu caan zong kan nih cu hika hmun ah ram a sannak le a daihnak hmun ah Bawipa hnangam te le zalong tein nangmah kan in thangṭhat i kan ram ahcun Bawipa Pathian ralzam in biakinn zongah nangmah thangṭhat ti loin an inn le ramtang le thingtang zongah nangmah sinah Bawipa an umnak hmun le a chungkhar le pakhat te zong in na sinah nangmah an biaktu, nangmah an thangṭhattu, na sinah thla camtu tampi an um. An umnak kip ah an hin November thla a zar khatnak Bawipa nangmah na thawhṭhannak thangṭhat ni ah an sinah nangmah um law Bawipa Pathian an retheihnak an thilrit nangmah nih Bawipa an hawikom ṭha bik a chawngtu hna si law cuticun hriamhma pu in lungrethei in a ummi hnabei a dongmi hna sin caah Bawipa hnangamnak petu nangmah si ṭhan ko sawh. Ei le din in a lungre theimi le Bawipa dawrnak in a lungre theimi caah dawrnak ngan bik nangmah si ṭhan ko. Kan ram le kut thiang ah kan in chanh. Bawipa dainak ngeitu, Bawipa luatnak ngeitu, teinak ngeitu cu nangmah na si caah nangmah nih lam kan hruai law nangmah nih na hnakkar ah kan tenh zungzal ko tiah kan Khrihfabu nih kan ram ca zong thla kan cam. Atu caan ah na fale hna nih hika hmun ah an rat tikah an kut lawng si loin Bawipa an rak an nangmah sinin an hmuh ciami chaw le va thawhlawm in siseh cheuhra cheukhat in siseh biakinn saknak in siseh a dangdang in Bawipa hika hmun ah chawva tampi an rak put i hihi Bawipa nangmah thangṭhatnak caah si ko seh. Nangmah sinah lawmnak an langhternak caah si ko seh. A cotu taktak nangmah si law petu nih an pek taktakmi hi Khrihfabu zong si lo i chairman zong si lo i pastor zong si lo an pek taktakmi cu nangmah na si i nangmah le petu hna an i pehtlaihnak siseh law an i hawikomhnak siseh law cuticun hmailei caan ah taksa thinlung in thlarau in damnak thluachuah an hmuh khawh nakhnga an ca thla kan cam. An nun chungah nangmah na ram le na miphun caah a pechan kho zungzaltu an si khawh nakhnga nang nih lam hruai ko hna tiah an kan chaw siseh kan dihlak nunnak siseh nukut thiang ah kan in pek. Kan caan a tang rimi ah na fapa nih thawngṭha na bia biatak a kan chim lai. Aa timtuahnak vialte na dawtmi hna hi zumtu u le nau hika hmun a rami vialte a caan hman tein kan herhmi tirawl a kan pe zungzaltu na sinak ah thar in na fapa cungah lang ṭhan law a hmurka zeizong vialte Thiang Thlarau nangmah nih dirpi law kan dihlak rami vialte nunnak rawl a kan pe ṭhan tu a si khawh nakhnga na fapa nangmah nih dirpi ṭhan ko tiah kan dihlak nunnak na thiang kan in pek. Lawmhnak he kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Zerfatin hika hmun ah hla thiang kan sakpiak zungzaltu kan fale cungah kan i lawm hringhran. Kawl nih an ngeihmi cu chaw ah an mi chaw hngar si fale cun mah fale a ṭha bik te hmuh sin te BBC kan fale ko hi ra an ṭha bik an thiam bik ko ti hi kan van ruah tawn. An cungah kan i lawm lunglawmhnak spei nak pek piak hna usih. Calong silo hika hmun ah kan ning hlangmi kan pastor Reverend Ram Hei zong kan sidam te phak lawng amah Pathian duh ngaimi si ka hmun ah hin zong ah Pathian bia kan chip lai cung tampi kan lawm tu caan ah amah ka mun kan sapa sawmnak le Thiang Thlarau sawmnak ca pei beknak he sawm hna si. A konglam le sining tetek amah na van kan chip pah te lai dir pah zong hun ti ka van chim duh. Hallelujah. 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 Nan dihlak cung Bawipa thluachuah thar um hram ko seh. Seattle Chin Baptist Church Khrihfabu min in nan kut kan tlaih hna ti kha hmasa bik ah van chim ka duh. Khi khua tampi a van ka ruahter i zeitin thla ka van thok la le zeitin thla ka van chim la ti hmanh he vai ah kai fiang hua ha lo te ka van i nawn nok pah len lai i nawn nok pah ko seh. Cun caan zong ka saupi um ko in ti le hi bantuk khi keimah ka ca cun caan hman he a ol a fawi lomi si la vai ah ha ko ngai zong ka van hman la la ruah zia tu na van ka thiam la phun dang ka ti cun thlarau nih bia chim nan dan in vai ah caan kan hmang hna la ti kha hmasa bik ah van chim ka duh. Vanlawng cungah khin khua tampi ka ruat. Zarhpini vaipum nazi pakhat te thawngṭha bia chimnak ding bak i Seattle i Texas kal cu ka ti le keimah le keimah zong kai fiang bak lo. Kanmah Seattle Seattle in Texas ratnak cha cun Kawlram i va tlun i thawngṭha va chim kan nih kan ca cun awl deuh ai nei deuh mi khi si. La hi bantuk ka va chim lengmang tik mi pakhat nih sia hei Seattle cu cutluk lawmmam cun maw Kawlram hi cun ai nei in ka ti la aw Korea pawl an arkhuan nak kan theih ko cu te ka ti la ai zum ngai chinchap bai cu ka hei chim duh ni cu ka lei van tlawn nak hmanh khin Kawlram Kawlram tlawn hmanh khi vai ah kan dih mi kan caan he chum vai ah ngaihchiah chaw vai cu ai khat bak mi khi si Kawlram tlun he ka lei van rat te la cu cu ka ruat sihmanhsehlaw kai fian bak mi cu hi hi si Bawipa nih hi Khrihfabu caah keimah ka nun hmang biachim duh ko ti hi kai fian mi si. CBC USA Western Area Program pulpit cheng a si ti hi kai fiang nain vanlawng cung ka kai thla ka cam i amen ka ti hnu cun cu program si lo Bawipa program si hi kai fiang. Cun amak ngai ka timi cu Kei hi cawnpiaknak zong hi an ka sawm bal lo. Cun thawngṭha biachim zong hi zong in ka kal bal lo. An ka sawm zong in ka duh lo. A ka sawm mi nih khat zong an, an ka chawnh ahhin kei cu hawi dang bantukin Pathian bia le hla va cawnpiak i an thlarau va tlaih i pianthar ter khi cu vai ka si lo hi rawl petu lawng bak ka si la rak ka sawm duh lo ka ti la atu te a ka sawm mi nih khat an um zong ka duh lo. Ka hei chim duhmi cu khual zong hi bantuk zong ah tlawng balmi ka si lo cun pulpit cheng hmanh ah hin a kal balmi zong hi a vui khatnak vai ah ka kalmi hi vai ah a si la ka ca cun vai ah a sunglawi hrimhrim cun mah ka ka van phak tikah eh cun hika ka rat lai tluk i timtuahnak nganmi ka neihmi le thla ka cam hi um bak lo cucu amak ngai te phone ka ti Kan rat lai ah khan CBC USA ah khin pastor group tete in an kan chiah le cu group cu thlacamnak te khi kanmah le kanmah kan nei tawn la. Cu ahcun ah tu zarh hi Texas kal ding ka si le thla ka cam piak ka ti le pastor lawngte Pathian chiti thuhmi lawngte minung paruk bak nih thla an ka cam piak ka ka ratnak ding hin kan Khrihfabu thlacam si. Cu keimah hrimhrim vai ah thla ka cam thla ka cam taktak Bawipa nih theih ko. Kan nih hi chun le zan hi nazi pahnih le cheu na ai dangmi kan si Seattle le Texas te. Tuni kha a thawh kai pat le pahra le cheu nan ka lak rua la ka ti le pakua le cheu a sut te vai kai vai ti le ready in ka um la. Nazi hlei nazi hlei khat lawng kan i lak la ka ti le kai phoih ṭhan la khua ka ruahmi cu aw Bawipa nih thla cam deuh seh a ka ti ka ti. Hi hotel chung bak ah hi ka thawngṭha bia chimnak ding nanmah hmai i dir i Pathian bia ka chimnak ding hotel chung ko ko ah vui thum bak thla ka cam. La aw Bawipa nih phuan a duh ka ti. Bawipa nih chim a duhmi si ka ti. Atu zong he vai ah khi lawmhnak ka khat khi ka ka hmai hngal ngai ka hmai hngal ngai ti te zong kha vai ah van chim ka duh. Cun ka mi thi van sau tuk cang van sau rih ko sum Bible ca cu duhsah in kan van kal ti la. CBC USA Khrihfabu ah hin hiti bantukin caan hman le phak ka duhmi Khrihfabu ah cun nan Khrihfabu hi ai tel. Cun Khrihfabu hi zeitin thla kan zoh le cuai kan thlai cio timi pumpak ah aa vai khat lai i keimah ka hmuhnak ko ko ah cun CBC USA Khrihfabu chungah hin Pathian nih thluachuah a pek bakmi hna Khrihfabu cu nanmah pakhatnak nan si ka ti. Pahnihnak ah Washington DC i Reverend Duhkam, Duhkam te Khrihfabu khi an si ka ti. Le hina Khrihfabu sin hin phak i cawlcangh ve zeitin thlan nan i ṭhithruai ning zong a hmuh ve nan i pumh ning zong a hmuh ve hi ka duh lengmang mi si. Tuni tu caan Bawipa a caan za cang ah ka ti nan hmai ah hin Bawipa nih lam a van ka hruai mi si. Cucu zei ruang ah ka ti khawh ti cun CBC USA Khrihfabu ka ko nanmah nan Khrihfabu bantukin Pathian rian thiang ṭuantu ṭha a chuakmi phundang ka ti kan i fiannak dingah Bible siang kaimi Khrihfabu an um rih lo. Bawipa sunparnak ca si ko seh. Cu tluk thluachuah cu thluachuah vialte lakah thluachuah lian ngan bik si ko. Bawipa nih nan Khrihfabu a hmannak a langhnak si ko. Zia cu ti cun Reverend Duhkam te bu cu te zeithlan na chim duhnak si nan ka ti annih zong khi zoh hmanh u evangelist an tam cemnak si. Pathian thawng chimtu an tam cemnak si ve cu. Le hna bu nih he vawlei lei minung lei sinak zong kan upat tuk hna. Cu lawng sel ka van phan ciammam la nizan kha vanlawng vanlawng in an van ka lak le na paw ṭam maw ṭam lo ti zong ka hal lo nan biakinn ah an ka hruai colh le nan biakinn ah ka an ka zopi le nan biakinn ah ka zopi le ka ka kal tak hna nan biakinn ka lam ka tlau bak a lu le taw zong ka thei lo tu zingka ka vai nan siapa nih ṭha te van ka piah ṭha ni zan ka kalnak ka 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 pei si cu ka ti Bawipa kut nih hi fiang tein ka hmuh ko. Pathian rianṭuantu ka si ve caah Pathian mit in Pathian nih an umpinak hna, Pathian nih thluachuah an peknak hna hi fiang tein Bawipa nih ka nun ah bia chim ko. Hi Bawipa sunparnak ca si ko seh. Fiang tein kan ti cu nan bia ka van lu bang Pathian kut neh lawng te ka neh lawng te pi hi vai hika hmun hma hin a khat ko ti te kha nan sinah chim ka duh hna cun nan mino hna hrimhrim zong hi ka upat taktak hna cun nan Khrihfabu chungin nih kan Khrihfabu Seattle ka tlawng minung pahnih kan mino chung an um i pakhat hi kanmah kan Khrihfabu si pakhat kha CCC Khrihfabu ah si saupi in kan umpi mi si lai a caan hna van nei cu tampi van chim len khi ka duh hmai kum zong hi hika mino chung lila in kan Khrihfabu zong nih vai kan i harh kan i herh ko hna le herhmi Khrihfabu kip i herhmi Khrihfabu si zong cu zeitluk thla va sun va sunlawi aw la Bawipa tu nih in hmang chin ko hna seh thlawn chuah chin ko hna seh ti te zong kha van chim ka duh la biahmai ṭhi hi nazi pakhat hrawng van chim thawng ṭha hi nazi pakhat hrawng vai ah chim ding phun in a dang dang zong kan keimah ka u ka nau bantuk ka hmuh mi tampi nan um la kai lawm taktak ka nun ah hin Bawipa lam khi a CBC zong a si lo a zeidang program zong si lo Bawipa program si kai fiang tuk lengmang ah ka minung sinak nih a van tlin lo le si tin ti ka khin van tlik thluahmah ti van muai thluahmah bak khi kan duh hna Bawipa program si kai fiang tuk hi tluk Bawipa thla kai cam kai cam i hi ti lawmmam zeitin thla Bawipa ruah na surter hi Texas na cu ruah sur bal lo tin pe ka thei ci tluk ruah i zei ruang thla na surter ka ti la ka si vang nawn cu la thla lawng ka ka van chon Bawipa nih ka nun i bia chimmi cu thluachuah kan pek ti laknak sia ka ti oh okay cuti cu zeihmanh vuivai lo te tu i thawh ko ning ka ti vuivai lo calo cu ka vuivai dengmang tluk Texas ka phak ve tluk kai ngaih mi dawh te le ning le cang te i ṭap vin kai pum ve lak ti ruah hi ti tia sur sur cu Bawipa zei cu mi khoi me ka thlacamnak zingka vui thum tiang ka thlacamnak cu ka ti Bawipa nih ka nun in bia chim ṭhan cu thluachuah thluachuah kan peknak si thluachuah he kan umpinak si ti la tuni ruah surmi zong thluachuah ruahpi bak si keimah nih ka van phurhmi thluachuah ruahpi si Bawipa na langhternak si Bawipa sunparnak ca si ko seh Bawipa sunparnak ca si ko seh aman cu Seattle hi ruah sur ti ka thei bal lo kan i Seattle lem tung cu ruah tam tuk 75 70 tluk tiang hrawng ruah sur pengmi si kan nih hna cu ṭhal kan nei lo ṭhal hi thla hnih te lawng kan nei a cu bak in kan i cu thla hnih kan nih Seattle khi vai ah ṭhal a nei lomi kan si nan nih Texas ti mi chimnak cu khuasik a nei ve lomi nan si rua Le vai ah kan nih khi ṭhal kan nei lo. Cun a Seattle cu nan theih bantukin US ram ah cun a ki ken te khin a ummi kan si i US ram pum US ram rampi hi a ar ar siseh a thli te a ummi khi kan si. Cun Khrihfabu bu hnih kan um. Cun keimah ka ṭuannak hi Seattle Chin Baptist Church kan i ti i member 170 kan um. Atu kan mino hla a remhmi zat hrawnghrang te ka si. Cun pakhat hi Chin Christian Church an i ti i an pastor ah Reverend Uk Luai an ti a theimi zong nan um men lai. Annih kha member za in 100 in 120 karlak ah a um vemi kan si i Thantlang Halkha ah a tlangpi van tuak ahcun 300 hrawnghrang kan um tinak si. Cuka te cun kan um. Le atu ka ti bantuk cun ruah tam tikah nikhua a nuam. Cun kan upa pawl an timi cu US hi Kawlram siseh law Seattle khi Memyo kan ti hnga an ti. La a hninghno, a nuam. La Bawipa nih kan zaangfah suahnak an pe hna seh. Seattle zongah an kan tlawng khomi, an kan leng khomi nan si khawh nakhnga Bawipa nih thlawn chuah ko hna seh. Seattle nan rat cu keimah pumpak phone ka chawn keimah nih khuika ma kalpi nak ka Bruce Lee thlan kan zohpi hna la. Vai ah Seattle phan mi paoh cu pastor pa nih nih vai ah ṭuanvo lak ko na ti khua thla kalpi la tu Bruce Lee thlan tu Bruce Lee thlan kalpi na le Bruce Lee thlan zong um a fapa Brandly Bruce Lee thlan zong kha ka khan kan inn pawng te sa kan inn thlang te sa lai mi paoh paoh ca cuka cun vai ka kalpi hna ti te zong kha a tawinak ka van chim la tu keimah ka min cu Ram Hei Cin ka si Thantlang chuak Thantlang Ṭhanglian ka si nain Thantlang hin an ka ruah lengmang keimah le keimah zong Thantlang ka rat i ruah le ngai ngai cu Thantlang ka rat si lo vai ah ka pa chuah kenak hi vuangtu a si i vuangtu ka si ti te zong ka van chim ka duh cun Bawipa nih nupi dawh te pakhat a ka pek van ti ahcun pahnih pek ding phun a lo pah te nupi dawh te Bawipa nih a ka pek fanu fapa fapa pakhat fanu pakhat a ka pek i ka fapa upa cem hi Cung Ṭha Thawng Cin kan ti i a hniang deuh hi Sungkhun Thawng Cin tiah kan ti i Cung Ṭha pa ti zong in kawh khawh si ti te kha van chim ka duh. Cun kan nih hi kan khualtlawn tam mi he ai pehtlai mi kan si atu kan rat na simo simo kan i ti hna la hmailei kan i ton tik na kan i thei hoi ti hna la lo la kha bantuk caan tete zong khan an kan nan kan tlawn lio ah cutin cutin si ti te tu kha nanmah lila tu zong na kan theihter nak van kan tuah te ti kha van chim ka duh le tam tuk ka van chim sual la le van chim ahcun chim ding hi a tam tuk la ca hrawnghrang cu si rih sela Bawipa tu nih kan zaangfah sela atu he vai ah a vui khatnak siseh la vai a vui hnihnak Bawipa nih caan ṭha caan sunglawi kon on piak hram ko seh. Cathiang lei ah kan van kal colh la. Isaiah 44 a hme 22 kha tawite a caang te kha van rel lai i nan sualnak cu khuadawm bantuk le nan ṭhatlonak cu zingka tichum bantukin ka chem dih cang. Nanmah cu kan tlanh cang caah rat kir cang a ti. Ka van i nolh ṭhan la. Nan sualnak cu khuadawm bantuk le nan ṭhatlonak cu zingka tichum bantukin ka chem dih cang. Nangmah cu kan tlanh cang caah rat kir cang a ti. Kan relmi kan Cathiang cungah Bawipa nih a chuahnak kan pek piak hram seh. Tuni tu caan thlacamnak te he kai timtuahmi hi Bawi Jesuh zultu 12 hna lakah zultu pahnih kong chim ka duhmi si. Cu hna cu Peter le Judah Iskar kong kha si lai i Peter le Judah kong te kha van chim ka duh. Cun hi hna pahnih kong hi Laimi tein conh i Laimi tein van chim ka duh. Phundang ka Laimi tein a thar van zoh ṭhan ka duhmi si. Gospel pali chung kha buaktlak in ka khi ka zet dih hnu ah cucu nan sinah ka van chim la a tlangpi ka van lakmi tu cu Mathai a ngan 26 chung a donghnak tiang kha si sihmanhsehlaw gospel pali chung i an tuanbia an konglam kha fonh in tuni tu caan ah Laimi mit Laimi sining tein nan sinah chim kha ka duhmi si. Bawi Jesuh zultu 12 lakah hin Peter le Johan hi Bawi Jesuh nih a zultu hna lakah ai bochanmi a dawt bikmi hna an si tiah minung tampi nih an kan chimh an kan cawnpiak. Le a si zong si dawh ngai khi si. A cheukhat lebang nih cun Peter le Johan a ho thlah ai bochan deuh hnga, ho thlah a rincan deuh hnga ti hmanh ah khin a chimmi zong kha kan um. Sihmanhsehlaw pakhat hi, hi chungin atu Laimi mit ka ti cang kha ka ruah ngai vemi cu Judah kong hi si. Minung hi thil ṭhalo pakhat te kan tuah ruangah ei lo sa bantuk kan i ruat tawn i Judah kong hi van zoh hna hmanh si. Judah hi Bawi Jesuh zultu 12 lakah amah hi Judah miphun si. Judah miphun a si kan ti tikah Bawi Jesuh cu Judah phun si ve cu Jesuh i a phun khat te bak si a phun hawi te si. A dang hlei khat tu hi cu Galilee minung dakawn si cu. Phun dang kan ti cun unau 11 chung minung kha dakawn si cu. A phun khat bak si. Laimi kan pale nih tampi nan kan cawnpiak mi cu Laimi hi Israel mi he kan i lo an ti cu. A cheukhat le bang nih cu zeitluk tiang hlan ti ti cu Israel phun a tlaumi chung khan mah a tlaumi miphun a Laimi kan si ko an ti. An chim duhmi cu kan i lawhnak kha tam tuk. Cu i kan i lawhnak a tam tuk ahcun zeitlak ai lo ve ti cun phun le hnam an tlaihchan ning le phun le hnam an ṭanh ning khi si. Chim duhmi cu hi zultu 12 lak zong ah hin Bawi Jesuh i a phun hawi cu Judah hi a rat si. Cuti cu Laimi mi ti kan zoh ahcun 12 lak zong hin amah le phun hawi te chuak ti khat cu a sia herh deuh ve ko la cu. Biathli te zong hi a vai a chimh ve ko la cu. Tahchunhnak ah tuni tu caan ah kan nan Khrihfabu ah ka ra siapa te he form kan i chawn. Ani Zophei si Zephai si Vuangtu Zephai cu khuakhat bantuk ai ruatmi kan si. Thil ke le Seattle in thil nganpi cu ngai cu pastor khual tlawn zong ka ti suitcase nganpi an van ka kuat le kha nan inn ah um ko seh ka hei ti tawp. Cucu midang siseh ka bek na suitcase hi chiah awk ṭha hnga maw ka ti zei ruang ka u ka nau bantuk khan Zephai si ca khan Zophei si ca khan a lulu khan ngamtla khan kha thil kaan um te an rak lak te la ka hei ti top mei. Kha ngamtlaknak kha si. Cu minung sinak in ka chim duhmi si. Bawi Jesuh zong a zultu 12 lakah Judah hi a phun hawi si. Cun pakhat um rihmi zong cu zultu 12 lakah hin amah hi ngunkeng si cu treasurer. Atu nan Khrihfabu hin a ka dongmi zong ka treasurer nan si. Mino ah siseh, nubu ah siseh, Khrihfabu an ngunkeng dir uh tina an dirter hna kha ngunkeng paoh cu hi Khrihfabu ah hin bochan bak mi rin awk tlak mi bak nan si tinak a tlangpi na fiang mi si. Nain khati ka ti a dang kha nan fel lo tinak ka si lo. Kha a felmi cio cio kan rin awk tlak bochan awk tlak timi khi dakaw ngunkeng cu thim si cu. Bawi Jesuh zultu 12 lakah hin dakaw ngunkeng ah an thimmi si cu. Ah cucu Judah zong cu bochanmi cu rin zultu 12 lakah an rak i bochan ve mi cu a si ko ti cu el awk um he maw ti kha ruah awk um colh ko cu. A zultu 12 lak zong a dang hi cu zeihmanh an si lo le amah rat si ca sala kan ti men a zultu 12 lak zong hin keimah keimah ai timi tampi cu atu Mathai te pawl kha ngunkhuai khawltu bak an si cu. Cazin tlaih i thiam bak mi tangka hi ti hrawng hrang ti tin ti hi cazat a duh hi cazat citin cazin van ti ahcun Mathai te pawl kha tangka kong a tawng tham bak mi a thei tuk mi si cu. Mathai te pawl zong khan rak um ko cu. Mathai hna si lo amah Judah bak kha ngun keng rat si cu. Le ka hei chim duhmi cu kan bia kan hei fun seh ti cun zultu 12 lak zong ah hin Judah hi a a vai ah a khi a Jesuh nih a bochan tukmi ka tinak cu bochan ve mi bochan tuk ve mi pakhat cu a si ko ti cu el awk um lo ti hi chim ka duhmi si. Siah Bible cacang a um lo um lo ka tala Bible tuanbia nih a chim bak mi si maka. Le cute cu biahmai ṭhi bantuk ah van chim ka duh. Tuni tu caan ah Peter le Judas kong ka van chim lai i Peter kong ka van chim lai Matthai a ngan 26 chungah atu ka chim dingmi hi vai ah nithum ni le ning ninga ni karlak bak i thil a cang dihmi te kha chim khawh ka van i zuam la. Tuak hmanh u, Bawi Jesuh le a zultu pawl kha nithum ni zanlei ah a ti. Lanhtak puai zanriah ei dingah Mark atu i Mark thawngṭha ṭialtu pa a inn ah khin Lanhtak zanriah ei dingin an i timtuah a ti. Zanriah an ei i zanriah Zanriah an ei zanriah cu zanriah cu tuni tu caan i Bawipa zanriah kan ti lengmang mi kha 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 a hnu bik zanriah an ei mi kha si. Cu zanriah an ei dih bak khan Bawi Jesuh nih a timi hna cu Cathiang nih Cathiang nih Pathian nih tuukhal kha a thah lai i tuurun chungin tuu hna kha an i ṭhek dih lai a ti caah tuzan hrimhrim ah hin nan dihlak in nan ka zamtak lai ti kha cu zanriah an ei dih an i lim dih bak a zultu pawl kha vai ah Bawi Jesuh nih a chimh hna. Kan cu hlan i kan chimh lengmang mi hna kha tuzan a phan cang la. An ka tlaih lai, an ka thah lai i nan ka zamtak dih lai. Tuurun chung tu an i ṭhek bantukin nan i ṭhek dih lai hi ti kha Bawi Jesuh nih a zultu pawl kha a chimh hna. Cucu dakaw Peter nih a thawh le ah Bawipa a mi 33 kha ah Bawipa a si kho bak lo ti cu. A dang nih hin in zamtak ko hna hmanh selaw kei nih cun kan zamtak lo rengreng a ti. Peter nih. Midang vialte nih hin in zamtak hna hmanh selaw kei nih cun kan zamtak bal lai lo tiah a ti a ti. Jesuh nih Peter cu hihi va philh hlah tuzan hrimhrim ah ar a khuan hlan ah amah cu ka hngal lo tiin dawkaw na ka ti lai hi tiah a ti. Peter cu a duh ve bak kho lo. Oh, hei ti dai ti zong um lo cun ai thawh hoi le 35 khan na sin i na sinah a thi ve dingmi hmanh khi sihmanhsehlaw na chimmi a si kho bak kan zamtak kho lo a ti cu. Hi hlan zong Bawi Jesuh nih fak pin Peter he a rat ti cang. Nan mitthlam ah cuang dek maw? Khual an tlawn lio ah dawkaw kha caan rau lo te kei hi an ka tlaih lai le mi nih an cil an ka chak la an ka thah la te Peter nih khuzei maw phun in a ban taih. Bawipa bantuk thil cu na cungah tlunter hlah seh. Kha bia kha fak ngai Bawi Jesuh nih chimmi kha Satan ka chungin chuak ti cu. Peter nih a ngai rua lo ka hin khuazei maw phun in nangmah hi mun khat i a thi ding bak hmanh i sining so Bawipa kan zam lo kan zam tak hrimhrim lai lo kan zam tak kho lo hrimhrim tiah a ti a ti. Cuticun zanriah an ei dih cu bia an i ruah cun Bawi Jesuh nih Gethsemane dum ah thlacam ah a kalpi hna. Zan khuadei thla an cam. Zanṭim ah Judas nih tlangbawi pawl a van i roih hna le Bawi Jesuh kha an tlaih. Cu cangka cun an zamtak dih. Cu ahcun kha zong khan pakhat te um rihmi cu Gethsemane dum i an tlaih lio ah khan Bawi Jesuh cu an van tlaih bak khan dakaw a tlaitu pa pa kha Peter nih namte bak ai zun an khaw bak paduk tiah a va hleh ti si kho an khaw bak a bul ko a va tuk cu Bawi Jesuh nih Peter kha fak lak tein mi hmai ah a ti na nam kha a rianrang a kawng ah sawh nam ai lak mi cu nam nun thi la hi a ti re a bia fak ngai te nam kha zei ruang nai chuah amah kong te kha sawh nam ai lak mi cu nam nan thi lai nam nan thi lai a ti cu cuticun Bawi Jesuh cu an tlaih i biaceihnak ah Bawi Jesuh cu an chuahpi tuni tu caan ah nan sinah hi chim ka duhmi cu si Biaceihnak hmai ah an chuahpi tikah Peter nih cu biaceihnak cu zei a cang hnga tiah a va dawi. Cu ahcun tlangbawi salnu pakhat nih Peter cu a va hmuh i a va zoh a va zoh ah nangmah hi kan zoh lengmang le Bawi Jesuh a zultu Galilee mi bak na si ko hi a va ti cu. Bawi Jesuh bia an ceihnak inn hmai ah khan Peter nih a timi hi van ngai hmanh u. 70 ah khan na chimmi kong hi ka hngal bak lo ti. A fak ve ah Bawi Jesuh a Pathian kum thum chung a zul bak mi nangmah hi kan zoh kan zoh lengmang le he Bawi Jesuh zultu zoh khomi te na si ko hi ti khi ka si cu. Thantlang mi te bak na si ko hi a ti cu cu dakaw Peter nih a pawṭin in kan ti la cu ti langhan takin na chimmi kong hi ka hngal bak lo ti cu khi pa zong khi ka thei lo ti khi so cu na chimmi kong ti a a bia thuk ngai rua dah ka ti atu i bia an ceihnak kai an ṭhutnak kong zong khi dakaw a Bawi Jesuh theih lo lawng si lo A thil a cangmi vialte zong ka theihmi zong khi si lo ti khi dakaw a va chim duhnak si cu. Cu ahcun Peter cu ai thawh i ah ka ka ṭhut ahcun a si kho lo ti khi te a va si la a ṭhutnak cu ai ṭhial ai. Ai vai ṭhial le meiphu an tohnak pakhat ah vai ah 71 72 ah khan salnu pakhat nih a va hmuh ṭhan ai. A va zoh lengmang la. Ah, hi pa hi Nazareth khuami Jesuh Khrih a rat zultu kha nangmah nangmah ni si ko hi pa hi si ko a ti cu. Hi bak i Peter hi timi hrim cu ka lungdong tuk cang. Na cu pa cu ka hngal lo tiah chiatser in bia kai kam a ti cu. A vui hnihnak aw meiphu pawng ah a rat ra le ah nangmah hi kan zoh lengmang kan zoh lengmang le Nazareth khuami Bawi Jesuh a rat zul tawntu pei na si ko hi tiah mi hmai bak a kut dong a van sawh ciammam cu na chimmi hi ka hngal lo chiatser in bia kai kam ti cu. Cuah cun ah kaa ṭhut zong a him lo hi te ti a himnak ding hmunhma va kawl. Kut ka hram ah va dir ngelcel hoi. 73. Ah hi ka hrim hi cu ka lungdong tuk cang. Kut kai a va a va dir lio ahcun mi pakhat nih a va kal hoi le a va zoh le kha phe thu lo ti ti cu. Nangmah hi Bawi Jesuh zultu te na rat si ko. Na aw cawi te bak in kan i theih ko hi ti cu. Li awk tha ti lo. Na aw cawi te bak in kan i hngalh ko ti. Fiang deuh kan cun na mit au ti zong nih Bawi Jesuh zultu depdep te na si ko hi i phe awk na tha ti lo hi ti khi si ko kan i tlaih ko cang hi ti khi ko si cu. Peter chimmi hi ka thling za tuk 74 Peter nih chiatser in biatak ka chim lo a si ahcun Pathian nih dan ka tat seh ti cu ka nolh ṭhan la chiatser in biatak ka chim lo a si ahcun Pathian nih dan ka tat seh cu pa cu ka hngal hrimhrim lo ti cu a ka ṭih tuk ah Na aw cawi te hi kan i zoh ahhin Bawi Jesuh zultu bak bak khan na si ko he chim ding zeihmanh na nei ti lo he an ti le dawkaw Pathian min bak in chiatser in bia ngai kam ti cu biatak ka chim lo cun khi pa khi ka thei bak lo ti cu a bawipa Pathian fapa van bawi fapa kha dok ka thei lo Pathian min chiatser in bia kai kam ti cu Mathai a ngan panga 33 in 36 chung te pawl kha ka van chim ti la lo. Kha chung dah kan zoh ahcun Bawi Jesuh hrimhrim nih kan a zultu pawl kha chiatser in bia nan i kam la lo. Pathian min in bia nan i kam la lo ti kha he ti a rat cawnpiak. Cu a cawnpiak rualrual cun dawkaw Bawi Jesuh bia an ceih zan ahcun cuticun ai thawh ko cu. Sihmanhsehlaw 35 ah Peter cu Jesuh nih ar a khuan hlan amah cu ka hngal lo tiah vui thum na ka ti lai tiah a rat chimmi kha a lung ah a hung pem a ti. Cu a vui thumnak Pathian min in chiatser in bia kai kam a van ti tlawmpal cun ti Bawi Jesuh nih ar a khuan hlan ah vui thum ka thei lo ka hngal lo tiah nak vai ah na ka hlawt lai timi kha ai fiang i a ti. A Bible cu ning te si cun kan mitthlam in pup tiah fiang dim kan chim cun ngungu thlak in a ṭap a ti. Phundang kan ti e ka sual ka pal ti kha ai fiang i a ṭap a ti. Ka bawi sinah ka sual cang misual ka si ti ai theih bak khan ngungu thlak in a ṭap a ti. Sihmanhsehlaw Peter nun kan zoh tikah mitthli he Bawipa sinah a kir. Hihi nan sin i thawngṭha ka chim duhmi si. Kum thum chung Bawi Jesuh Peter nih kum thum chung a zul. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh cu kan sualnak nak let in a dawtnak a zaangfahnak a vel a ngan deuh ti Peter nih ai fiang. Ka Bawipa Jesuh Khrih cu sual ngaithiamtu a si ti ai fiang. Sualnak ngaihthiam khawh lomi sualnak zeihmanh a nei lo ti ai fiang. Zei bantuk sualnak zei can hmanh va sual ko hmanh ning law kan sualnak hi zei tluk hmanh in ngan ko hmanh selaw a dawtnak a zaangfahnak a vel a ngan deuh ti ai fiang. Mitthli he Bawi Jesuh sinah a kir. Judah ani ai khat bak an caan zong ai khat bak Peter kong ka chimmi kha rawl ei hnu i an biaruah a si kha rawl an ei lio i an biaruahnak kan van zoh ṭhan hmanh la a zultu 12 he cabawi hmun khat ah an ṭhu i rawl ei an i timh cuahmah lio ah Bawi Jesuh nih a tawinak ka van chim lai Nan lakah minung pakhat nih a ka rawi lai tiah a zultu pawl kha a ti hna ai. A zultu pawl cu pakhat le pakhat an i zoh. Keimah, keimah a ka ti duhnak hnga si maw? Nangmah na na si hnga maw an i ti. An i phuhrung la a donghnak cun anmah le anmah lawng ka si ti lo Bawi Jesuh kan hal law law fiang ko in nangmah an ti duhnak si ko la keimah na ka si hnga maw an i ti le an i fiang lo le Bawi Jesuh an hal law law. Aho thlan na ti duhnak si? A tawinak kan theih lengmang mi si ko caah keimah ka hrai chungah changreu an himmi pa Judah a si. Judah nih keimah na ka ti dong hmuhnak si maw na chim ko cu ta ti. Bible nih a ti mu kei nih ka pehmi si lo. Bawi Judah cu thinhang in a chuak. Keimah nih cun va kan rawi la keimah na ka ti hrimhrim ti a chuak. A chuah cang ka cun Bawi Jesuh cu cun a chuak. A chuah cangka in an nih rawl an ei ding Gethsemane dum ah thlacam ah an va kal. Gethsemane dum ah thlacam an kal, Gethsemane dum ah an um ti a theih tikah Judah tlangbawi pawl Judah nih cun a van auh hna. Zanṭim ah Bawi Jesuh cu an tlaih. An tlaihnak kong cu a khi kan chim lengmang mi si ko caah ka chim ti lai lo. Bawi Jesuh kha kan hnamh lai, kan hnamhmi kha amah sala nan tlaih la ti. Bawi Jesuh cu a va hmuh in an hnamh, an hnamh cang kan an tlaih fek tein hri an ṭem i Bawi Jesuh kha biaceihnak ah an kalpi. Bawi Jesuh kha bia an ceih lengmang. Bawi Jesuh a rannak chung bak in thah thah ding khua an khang cu. Zei ruang an ti cun vai ah nilini si cang, ningani si cang, a thaizing ti le Sabbath ni si cang. Sabbath ni ah mi kha thah awk kha ṭha ti lo. A rianrannak in Bawi Jesuh kha kha karlak khan thah khawhnak ding kha bia an ceihmi kha a rannak in kan ti ko la. Sihmanhsehlaw bia an van ceih tikah cun Bawi Jesuh cu vailam cungah thah ding tiah bia an khiah a ti. Ka chim duhnak tu kha nan van ka ngaihpiak la. Cu thawngpang cu Judah nih khan a theih tikah ka bawipa sinah ka sual cang a ti. Misual ka si ti kha ai fiang bak ve. A tuanbia kan chimmi si lo hi aw, Bible cacang te bak kan chimmi si mu. Kha ka van rel hmanh la a hme pakul a tho Judah nih Jesuh cu thah awkah sual an phawt ti kha a theih tikah a sualnak kha aa ngaichih i ngun tangka 30 cu tlangbawi upa hna le Judah upa hna pek ṭhan dingah a va kal. Tlangbawi upa hna le Judah upa hna cu a sual lomi thihnak ka phakter kha ka sual tiah a ti hna. A thawh hna i kan zeidah a poi? Ka chim duhmi cu a sual lomi kha thihnak ka phakter a ti. Amah zong ka sual ti kha ai thei bak ti khi chim duhnak si. Amah nih chimmi cu ka sual, Bawipa sinah ka sual, Bawipa sinah misual ka si cang ti kha ai theih le dawkaw tangka 30 kha a va pek ṭhan hna ti cu a pek ṭhan ning hna man kha a hlonh in a va hlonh hnawh hna a ti. Tlangbawi pawl nih cu tangka cu biakinn zong a chiah phung si lo an ti le um sertu lo an cawkpiak i ramdang mi thlan ah a cang a ti. Sihmanhsehlaw cu tangka a hlonh hnawh hna cangka cun Judah tuanbia kan zoh tikah a celh lo i ti amah le mah nunnak ai la i a thi a ti. Bawipa sinah ka sual cang, misual ka si ti ai fiang i a lung a fak tuk mitthli he a nun a celh ti lo i amah le mah hrin ai awk le a nunnak ai la. Pathian Bawi Jesuh Khrih hi kum thum bak Peter he an zulh veve nain Judas tu cu Bawi Jesuh dawtnak lawng a thei i a rak fiang lo. Judah hi Peter bantukin Bawi Jesuh cu sual ngaithiamtu a si ti hi rat thei ve selaw Peter bantukin Bawi Jesuh hi kan sualnak let in a dawtnak, a zaangfahnak, a vel a ngan deuh. Sual ngaihthiam khawh lomi sualnak a nei lo. Sual ngaithiamtu a si ti hi rat thei selaw Bawipa nih a rak ngaihthiam ko hnga dakaw. Zei ruangah Bawi Jesuh nih vailamtah cung i timi cu Bawipa zei kan tuah ti an theih an sualnak rak ngaithiam hna ti cu. Sihmanhsehlaw Judah tu cu Bawipa dawtnak lawng theih i Bawipa dawtnak ai fiang lo. Sualnak in a nunnak a liam. Dawtmi u le nau hna, nan sin i chim ka duhmi cu hi thawngṭha ai si ko. Zeitluk hmanh in sual ko hmanh usih. Zeitluk hmanh in misual si ko hmanh usih. Na sualnak hi zeican na sual hi zeitluk hmanh in sual ko hmanh law kan sualnak hi zeitluk hmanh in ngan ko hmanh seh Bawipa nih a ngaihthiam khawh lomi sualnak um lo ti nan sinah chim ka duhmi si. Bawi Jesuh Khrih Bawipa cu sual ngaithiamtu si a sinah kiar hna usih. Peter bantuk a sinah kirmi si ko hna usih. Fapa tlau pa tuanbia kha mirum pa nih fapa pahnih nei a hniang pa nih ro kan pe a ti ro a pek cu a ro thil vialte cu a zuar dih la ramdang ah a va kal. A fiannak in kan chim ahcun vawlei cung sualnak he a tlin. Sualnak hi a tuah lomi um lo. A tuah dih. Mangṭam a tlung ciam ah a donghnak cu a ngaihchiah chawva vialte a dih tikah vok rawl vok conghnak vok rawl zohnak a va phan cu. Cu tikah cun vai ah aw a pa dawtnak a van theih ṭhan tikah vok rawl zohnak cun ka pa ning ka sualnak hi a ka ngaihthiam khawh ko a ti le cu bak cun vok rawl conghnak hmun cun a pa sin a kir ti kha an kan chimh duhmi si. Ka chim duhmi cu hi si. Hi Bawi Jesuh nih fapa tlau pa kong a chim duhmi cu Pa Pathian dawtnak khuaruahhar a sinak, Pa Pathian dawtnak i fian i Bawipa sin i kir kha hin hin an kan chimh duhmi si. Ka van i nolh ṭhan la. Bawipa dawtnak a ngan zia, Bawipa nih sualnak ngaihthiam khawh lomi sualnak a ngeih lo zia, cu Pa Pathian dawtnak i thei i lungthin kekkuai Bawipa sin kir kha hin hi fapa tlau pa nih kan cawnpiak kan cawnpiak mi si. Dawtmi u le nau hna, Bawi Jesuh Khrih Peter bantukin Bawipa sinah kirmi si ko hna usih. Fapa tlau pa bantukin kan sualnak chung Bawipa sinah kirmi si ko hna usih ti khi tuni tu caan i kan sawm duhmi hna si ko cu. Hi tluk kan sual kan palh ko nain nangmah le keimah a nung rihmi kan si hi Bawipa sin i kirnak ding ca caan ṭha kan pek zong si ti hi a donghnak van peh chih ka duhmi si. Zeimaw caan cun aw keimah nai kai ruat. Cu a thi e kha thi an ti ka ruat tawn. Zeihme a thi lo ding hin thi lengmang ka ti. A si ngai tak cu cuti van ti cu ai dawh lo ngai cu. Keimah na a thi ding ka si ko lo zeihme keimah na hi ka nun ka nun ten tun ko hi si. Amah vial zei ruang an thi ka ti tawn cu. Sihmanhsehlaw ka chim duhmi cu tuni tu caan an nung rihmi kan si hi cu kan sualnak chung cun Bawipa nih kan kir ṭhannak ding ca tu ah caan ṭhan kan pekmi pei si ti hi dawk kai fian cu. Fapa tlau pa bantukin Bawipa sinah kir hna usih. Peter bantukin Bawipa sinah kirmi si ko hna sih. Judah bantukin cu sualnak cu a dih dongh tiang zamtak in sualnak in kan nunnak a dih lomi kan sinak hnga tuni thawngṭha cung Bawipa nih pumpak kan nunnak in a thar in bia chim ko seh. A donghnak te ah ka van nolh ṭhan. Zeitluk hmanh in kan sualnak hi ngan ko seh. Zeitluk hmanh kan sualnak hi tam ko seh. Kan sualnak let in Bawipa dawtnak a ngan deuh. A zaangfahnak a ngan deuh. A vel a ngan deuh. Kan Bawipa nih ngaihthiam khawh lomi sualnak ngei lo. Nang le kei kan sualnak Bawipa nih a ngaihthiam, kan ngaihthiam. Bawipa sinah kir ṭhan hna sih. Bawipa sin a kir ṭhanmi fanu fapa si ko hna sih ti hi tuni tu caan ah kan sawm duhmi hna si le kan chim khawhmi a bia le hla Bawipa nih thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. A donghnak ah hla an kan hruaitu kan fale kan van kai la hla fungkhat te kan van sa lai i cun kan van donghter la. Kan zate kan van dir hna lai i dir khomi Bawipa min tein. Bawipa dawtmi u le nau hna, Bawipa dawtmi u le nau hna, Bawipa sinah rak in cam. Na sualnak zeitluk tam hmanh seh, a duhnak ve a leu. Dong ngei lo Bawipa dawtnak na ca zungzal in a luang. Nunnak tinung cu a rak ding cang, Khamhtu Bawi nih a hngak ko. Misual nang le kei aiawh in, misual nang le kei aiawh in, vailam ah thihnak a tuar. Kan sualnak leiba a chan i, nang le kei nih luat kan si. Kanmah tuahsernak ai tel lo, dawtu pa dawtnak a si. Aw sunglawi e, a sunglawi hringhran, Bawipa dawtnak khuaruahhar. Dawtnak, dongchan lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaihthiamtu dawtnak, misual kan lei ah a ṭang i a min ah dawtnak a thiang. Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Vawlei uktu le vawlei uktu le nawlngeitu nih misual an kawl tikah an hmuh ahcun an tuk an velh, an tlaih i thong ah an khumh. Siseh Bawi Jesuh nih misual a kawl i a hmuhmi cu a sual a ngaihthiam, a thilrit a cah, zungzal nunnak ro a pek. Dawtnak, dawthiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak, misual kan lei ah a ṭang i a min ah dawtnak a thiang. Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Hringtu nupa u le nau, hringtu nupa u le nau nih hlawtmi unau nan um maw? Bawipa dawtnak nih an hlaw lo. Atu tiangin an hngak ko. An hngak ko. Pahrannak zeihmanh ngei loin dawtu Bawipa cu kan cang. An pum an hlawm lai, a dawtnak vel in na khamhtu Bawi Jesuh nih. Dawtnak, dongthiam lo Bawipa dawtnak. Jesuh Khrih cu kan caah le biatak le nunnak a si. Dawtnak dong thiam lo Bawipa dawtnak. Dawtnak dong thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak misual kan lei ah a ṭang i a min a dawtnak Pathian Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Thawngṭha kan theihmi siseh, hlathiang kan sakmi siseh, kan dihlak ca thar in Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.